naˍ. K'ai kuiˬ la kuiˬ g'a jeˇ kuiˬ g'a zuhꞈ kuiˬ hk'aw, uˉ peunˍ sheh yuˬ leh bon naꞈ laˇ. Nawˬ ve bon shinˉ ngaˬ hui g'awˇ nyi leh shiˍ mvuh ve, ngaˬ ve awˬ to ngaˬ ve nyi ma co ha, nawˬ ve hpehꞈ piˇ, nawˬ bon ceh hpehꞈ piˇ. Jawˇmawˇ hk'aw Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw haꞈ ve viˉ teˇ g'aˇ le, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon yehˬ k'a teˇ maˬ le awˬ hk'oˆ lo g'a piˇ-oˆ mehˍ le. Yaꞈ shawˉ naꞈ gawˬ daꞈ mvuhˇ shawˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngeh cawˬ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ pawˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngeh cawˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ lawn lonˉ lehˬ, yonˍ ve htaꞈ pa taw g'a ve awˬ bon tehꞈ k'oˆ leh awˬ lawn lonˉ chi hk'e teh taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh g'aw nyi tuˬ ve liꞈ hpu pa awˬ lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ 17 maˬ kaˇ naˉ ehˉ 19 yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ lawn chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'a shiˍ tuˬ awˬ pon, kaˇ naˉ ehˉ 11 yaꞈ taˍ leh g'aw yaꞈ la nyi gaˇ ve yoˬ. Yawˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'ai ve teˇ yanˇ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ leh Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ kaˬ lo hpanˍ k'ai ve yoˬ. Hk'aˆ teˇ hk'aˆ awˬ hk'aw lo yawˇ loꞈ-e ve teˇ yanˇ, hkeˍ tuꞈ paˍ 10 g'aˇ puiˉ kuiˬ lo chehˇ taˍ leh, yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Yawˇ hui bvuhˬ chaweh kuiˬ leh, Jawˇmawˇ-oˬ, Yeˍsuˆ, ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ k'oˆ ve, K'ai leh paw hkuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui ve awˬ to ca maw piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ hui k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, daꞈ la kehˬ la ve yoˬ. Yawˇ hui awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ awˬ to na-e la ve htaꞈ g'a shiˍ ve teˇ yanˇ, yawˇ k'awꞈ la leh, awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh kuiˬ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve hkui paˇ lo yawˇ mehˆ hpfuhˇ miˬ chaˇ hk'oˆ boˆ taˍ leh, yawˇ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chaw oˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ, Saˍmaˍriˆ chaw hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Na-e la ve chaw lehˬ, 10 g'aˇ yoˬ maˇ heˆ laˇ? Awˇ g'aˇ hk'aˬ lo k'ai le? Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw chi teˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ tuˬ k'awꞈ la ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ mawˬ tehꞈ k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Tu leh k'oꞈ-e loˬ. Nawˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, nawˬ htaꞈ na-e la piˇ peuˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ kehˬ mvuhˇ shawˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ nawˇ laˇ tcuh laˇ, shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve awˬ pon bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ shawˉ naꞈ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'aw teh taˍ peuˬ. G'aw teh taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ tcuhˉ kuiˬ naˉ chaweh hpeuꞈ maˍ k'awꞈ maˍ laˇ sheˍ. Yaꞈ kaˇ g'a na tuˬ te chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le kaꞈ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ bon naꞈ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ yaˇ paˍ lawˬ ve hkawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ sheˍ. Hk'a Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh chiˇ aꞈ bon lawˬ ve Awˬ pa-oˬ, Aˍmenˇ. Yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ pawˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngeh cawˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ lawn lonˉ lehˬ, yonˍ ve htaꞈ pa taw g'a ve awˬ bon tehꞈ k'oˆ leh chi hk'e awˬ lawn lonˉ teh taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, yonˍ ve tehꞈ k'oˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Heˍbrehˇ liꞈ awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ loꞈ la ve yoˬ le. Heˍbrehˇ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 11 kaˇ naˉ ehˉ 6 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Chaw yaˇ lehˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ te maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha geh jiˆ k'ai ve chaw lehˬ, G'uiˬsha cawˬ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ htaꞈ ca ve chaw htaꞈ awˬ bon piˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ g'a yonˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, yonˍ ve k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma le? Yonˍ ve k'oˆ ve hk'aˬ hk'e ve htaꞈ k'oˆ ve le tehꞈ g'a k'oˆ ve teˇ yanˇ le, yonˍ ve k'oˆ ve chaw hk'e leh mehˆ shiˍ maˇ mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, haˍ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, yonˍ tcuh gaˇ jaˇ, yonˍ tcuh gaˇ jaˇ, yaꞈ hk'aˇ yonˍ maˇ g'a piˇ ve le. Yonˍ maˇ g'a ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, hk'e leh yonˍ lawꞈ lawꞈ ve, yonˍ g'a lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ maˇ k'awꞈ yonˍ g'a ve. Chi htaꞈ pa taw, yonˍ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e leh le, maˇ mawˬ g'a ve, maˇ yuˬ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, haˍ hpanˍ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, yonˍ ve nyi ma chi teˇ maˬ htaꞈ G'uiˬsha piˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ sha jaˇ ve le. Yonˍ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ ceuˬ le le htaꞈ kaꞈ yonˍ puiˉ la ve. Yonˍ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ law k'o, yonˍ maˇ g'a ve mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ, yonˍ haꞈ jaˇ ve. Ngaˬ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ g'a k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Saˍ laꞈ-oˬ, yonˍ ve k'oˆ ve hk'aˬ hk'e g'a te yonˍ tuˬ ve le. Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ ve k'o hk'aˬ hk'e g'a te haꞈ yuˬ tuˬ ve le. Shu k'oˆ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ k'o G'uiˬsha miˇ awˬ gaˬ ve k'oˆ mawˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve le k'oˆ leh, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ ngaˬ na laˇ ve le. Aˉ nyi htaˇ kaꞈ k'awꞈ na laˇ chehˇ sheˍ. Yawˇ kaꞈ yonˍ gaˇ ve k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e g'a te yonˍ tuˬ naˍ maˇ shiˍ tehꞈ k'oˆ ve. Hk'e k'o awˬ viˉ teˇ hpaˍ, yonˍ ve nyi ma k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ law k'o le, yonˍ gaˇ jaˇ kaꞈ yonˍ maˇ g'a piˇ ve k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ maˇ yonˍ ve, maˇ yonˍ gaˇ ve k'oˆ ve teˇ k'o tehꞈ a sheˍ. Yonˍ gaˇ jaˇ paˍ kaꞈ yonˍ maˇ g'a ve cawˬ sheˍ ve k'o, a ma pa taw le. Yonˍ ve nyi ma G'uiˬsha maˇ piˇ laˇ law k'o, yonˍ ve k'oˆ ve chi sha ve kanˉ maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, yonˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ leh, yonˍ ve nyi ma kaꞈ G'uiˬsha piˇ a laˇ ve teˇ yanˇ, sha jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ la. Ngaˬ hui yaꞈ shu htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Luˉkaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ, hkehˍ tuꞈ paˍ 10 g'aˇ tehꞈ maˍ chehˇ taˍ ve le. Hkehˍ tuꞈ paˍ 10 g'aˇ venˇ hk'aw lo chehˇ gaˇ kaꞈ chehˇ maˇ hpehꞈ, hk'aˆ hk'aw lo chehˇ gaˇ kaꞈ chehˇ maˇ hpehꞈ. Yawˇ hui hk'aˇ nawˬ yawˇ hui teˇ hk'aˆ g'a taˍ chehˇ a ve, shu geh chehˇ maˇ hpehꞈ, shu geh hkawꞈ maˇ hpehꞈ ve chaw hpehꞈ ve. Chaw chaw yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw htaꞈ maˇ shuˍ ve, shu shawˍ baˬ taˍ ve, shu chiˇ baˬ taˍ ve, shu awˬ hpfuhˇ maˇ teh a ve chaw teˇ moˍ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw oˇ hk'e ve htaꞈ kaꞈ a shu awˬ hpfuhˇ teh ve law le k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve. Chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ nyi law k'o, hkehˍ tuꞈ k'oˆ ve chaw hk'e shu shawˍ baˬ taˍ ve, shu chiˇ baˬ taˍ ve le. Yawˇ hui geh lo cawˬ ve a naˍ chi shu htaꞈ k'awꞈ ngawˉ la la ve htaꞈ shu kawˆ leh shu shawˍ baˬ shu chiˇ baˬ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, shu chiˇ baˬ taˍ shu shawˍ baˬ taˍ ve htaꞈ Yeˍsuˆ shawˍ baˬ aw law laˇ k'o, Yeˍsuˆ maˇ shawˍ baˬ maˇ chiˇ baˬ. Teˇ law g'a k'awꞈ k'oˆ ve yoˬ law k'o, shu chiˇ uiˍ chiˇ mvuh leh, awˬ hk'ehꞈ mvuh ve awˬ ti awˬ hk'aw lo chehˇ tcuh ve, k'aw jaw lonˉ awˬ hk'aw lo chehˇ tcuh ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, Yeˍsuˆ k'awꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh law laˇ k'oˆ k'o kaꞈ, Yeˍsuˆ maˇ taˍ uiˍ maˇ taˍ mvuh ve teˇ hpaˍ le. Chaw yaˇ hk'a taˍ uiˍ hk'a taˍ mvuh ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha taˍ uiˍ taˍ mvuh ve maˇ heˆ-oˬ. G'uiˬsha a tiˉ a maˇ piˇ-oˆ laˇ ve maˇ heˆ-oˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ chaw yaˇ hk'a chiˇ baˬ taˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha chiˇ baˬ ve maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, hkehˍ tuꞈ paˍ 10 g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ mawˬ-e ve, hkehˍ tuꞈ paˍ 10 g'aˇ chaw Yeˍsuˆ htaꞈ hpfuhˇ daꞈ-e ve teˇ yanˇ g'aˇ hteꞈ kuˬ ve, Daˍviˆ ve Yaˇ hpu-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ kuˬ ve ceˇ. Awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh te leh kuˬ ve, awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh te leh kuˬ ve, awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh te leh kuˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ chiˇ baˬ taˉ ve teˇ pawehˇ kaꞈ maˇ g'a mawˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo awˬ viˉ teˇ hpaˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yeˍriˆhkoˇ venˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la htaˇ maˇ k'oˆ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ yaꞈ k'aw k'aˉ lo te toˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ htaꞈ shu kuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, yawˇ maˇ hpfuhˆ nyi-a leh a hk'e le jaw k'ai taˉ ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ taˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ le, shu maˇ chaweh ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ hk'e leh, aˉ poꞈ k'ehˆ hk'awˇ piˇ ve, tcuhˉ pui hpaꞈ chehˆ hk'awˇ piˇ ve, yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve. Oˇ hk'e te haꞈ yuˬ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo Hpaˍriˍsehˇ chaw teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ, nawˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ gawˬ lehˬ chehˇ tcuh k'oˆ ve, na bawˬ jaˇ k'oˆ piˇ ve. Awˬ laꞈ g'awˇ hui teˇ hpaˍ leh yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chaw haꞈ yuˬ la ve chaw teˇ hpaˍ chaw zuhˆ-e shaˆ-e te leh, le, Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve, awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw piˇ ve, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ ve. Oˇ hk'e te chehˇ ve htaꞈ Hpaˍriˍsehˇ chaw teˇ hpaˍ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Nawˬ ve chaw teˇ hpaˍ gawˬ lehˬ chehˇ tcuh-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ, na bawˬ jaˇ k'oˆ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le. Chaw chi teˇ hpaˍ ve mawꞈ k'aw hoˆ taˍ leh gawˬ lehˬ k'a iˉ chehˇ taˍ ve yoˬ law k'o, yaꞈ k'aw jaˇ lo cawˬ taˍ ve haˉ pui shiˍ teˇ hpaˍ cawˬ mawꞈ k'aw nawꞈ la leh mawꞈ k'aw ngaˉ la leh G'uiˬsha chiˇ mvuh tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ. K'oˆ gaˇ ve aˬ, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon mawꞈ k'aw te nawꞈ a piˇ ve, yawˇ htaꞈ awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw tuˬ awˬ pon mawꞈ k'aw htaꞈ te hpanˍ piˇ htawˇ, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ maˇ chiˇ mvuh leh yawˇ htaꞈ maˇ taˍ uiˍ leh yawˇ htaꞈ awˬ bon uiˍ hkawˇ maˇ yaw ve yoˬ law k'o, mawꞈ k'aw maˇ nawꞈ nawꞈ-e ve haˉ pui shiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ mawꞈ k'aw te nawꞈ a leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh tcuh k'oˆ chi. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ leh ngaˬ maˇ mawꞈ k'aw nawꞈ a ve aˬ le. Nawˬ leh ngaˬ maˇ ve G'uiˬsha chiˇ mvuh cawˇ ve, nawˬ leh ngaˬ maˇ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ cawˇ ve, liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh cawˇ ve, bon uiˍ hkawˇ yaw cawˇ ve, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh cawˇ ve. K'oˆ gaˇ ve, nawˬ leh ngaˬ maˇ maˇ chiˇ mvuh kaꞈ chiˇ mvuh paˍ peh jaˇ k'oˆ ve aꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Nawˬ leh ngaˬ maˇ maˇ chiˇ mvuh kaꞈ chiˇ mvuh tuˬ G'uiˬsha te g'a-oˬ k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve awˬ hk'aw nawˬ leh ngaˬ maˇ kaꞈ chiˇ mvuh tuˬ a hkaw-anˬ piˇ laˇ-oˬ ve aꞈ pa taw nawˬ leh ngaˬ maˇ cawˬ hk'e leh chiˇ mvuh cawˇ ve k'o, nawˬ leh ngaˬ maˇ ve mawꞈ k'aw aꞈ yehˇ leh le. Shu ve mawꞈ k'aw tiˉ k'o shu yaw leh chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve mawꞈ k'aw-e aˬ ma te-o. G'uiˬsha ve bon aꞈ maˇ chiˇ mvuh leh aˬ htoꞈ ma te-o le. Chi htaꞈ pa taw hkehˍ tuꞈ paˍ 10 g'aˇ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ, hkehˍ tuꞈ paˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hpfuhˇ daꞈ-e ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ geh g'aˇ hteꞈ kuˬ hk'aˇ leh lawˬ hkawˉ ve hk'e, Yeˍsuˆ htawˇ kaꞈ yawˇ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma piˇ-a ve law le k'oˆ k'o, awˉ lawˉ chi awˬ tawˇ hkawˇ piˇ-a ve. Tawˇ hkawˇ kaꞈ piˇ-a ve hk'a shuˍ, yonˍ ve nyi ma kaꞈ yawˇ hui awˬ hk'aw teˇ pawˆ tiˉ keu piˇ-a ve. Nawˬ hui k'ai leh paw hkuˇ htaꞈ nawˬ hui ve awˬ to ca maw piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ-a ve. Yawˇ hui ve awˬ to paw hkuˇ htaꞈ ca maw piˇ tuˬ k'oˆ ve chaw sha ve kanˉ maˇ heˆ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Yawˇ hui ve awˬ to hkehˍ tuꞈ a naˍ keuˉ aꞈ sheˍ ve yoˬ law k'o, maˇ na-e sheˍ ve yoˬ law k'o, paw hkuˇ htaꞈ ca maw piˇ ve maˇ hpehꞈ ve. Yawˇ hui ve hkehˍ tuꞈ a naˍ keuˉ aꞈ leh kaꞈ paw hkuˇ htaꞈ ca maw piˇ ve le. Hpaˍriˍsehˇ chaw hui geh k'ai ve yoˬ law k'o, shu haˉ pui baˬ pehˍ tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui cawˬ aˬ htoꞈ ma ve aꞈ yonˍ ve law le tehꞈ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ ve tawˇ teˇ hkawˇ aꞈ yonˍ ve k'o, nawˬ hui k'ai leh nawˬ hui ve awˬ to paw hkuˇ htaꞈ ca maw piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ. Teˇ pawˆ lehˬ, yawˇ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ aꞈ yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ ve aꞈ yawˇ hui maˇ dawˇ law. Teˇ pawˆ tiˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ aꞈ yonˍ leh k'ai ve le, shiˍ daꞈ-o leh k'ai ve, paw hkuˇ htaꞈ ca maw piˇ ve. Paw hkuˇ cawˬ hk'e leh, yawˇ hui ve a naˍ cawˬ sheˍ laˇ maˇ cawˬ laˇ k'oˆ ve aꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi. Chi beuꞈ hk'a shuˍ, chaꞈ nyi tehˆ nyi tuˬ ve caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ koˍ peuˬ daꞈ daˆ maˍ maˇ cawˬ. Mvuhˇ htaˇ teˇ co-e, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha paw hkuˇ htaꞈ cuˇ yiˍ piˇ-a ve cawˬ ve. Paw hkuˇ chaꞈ nyi-a laˇ ve teˇ yanˇ, a naˍ maˇ cawˬ k'oˆ k'o maˇ cawˬ ve. A naˍ cawˬ sheˍ k'oˆ k'o, caˉ leh hehˆ puiˉ hk'aw g'a chehˇ ve, shu geh maˇ g'a hkawꞈ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ hui g'a veu leh, yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, k'ai ve, paw hkuˇ geh k'ai ve. Paw hkuˇ geh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, paw hkuˇ chaꞈ nyi ve teˇ yanˇ, na-e peuˬ ve chaw cawˬ 10 g'aˇ hk'a peu-eˬ yoˬ. Na-e-oˬ ve, 10 g'aˇ hk'a peu-eˬ chaw na-e-oˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ to yawˇ a naˍ chi ve na-e la peuˬ lawˬ tehꞈ shiˍ leh g'a hkanˍ caˇ peuˬ ve, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw tehꞈ k'oˆ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ cawˬ teˇ cawˬ haˉ k'awꞈ g'uiˇ k'awꞈ la ve. Teˇ cawˬ haˉ k'awꞈ g'uiˇ k'awꞈ la leh, yawˇ htaꞈ na-e la tcuh laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkui paˇ lo hkui tcuhˉ teh leh lawˬ hkawˉ ve, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh ve, yawˇ ve mawꞈ k'aw aꞈ cuˇ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve. Oˇ hk'e te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e leh yawˇ htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ piˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, Tu leh k'oꞈ-e loˬ. Nawˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, nawˬ htaꞈ na-e la piˇ peuˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve ce. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, tawˇ hkawˇ chi teˇ hkawˇ htaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu ve Heˍbrehˇ liꞈ leh Kaˇlaˇ ve liꞈ awˬ hk'aw lo k'o hk'aw hk'e k'oˆ taˍ le tehꞈ k'oˆ k'o le, peuˬ laˬ htaˇ hk'a shuˍ k'awꞈ hpehꞈ la ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve ceˇ. Awˬ tehˬ awˬ na Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkui paˇ lo k'awꞈ jiˆ k'awꞈ la leh, yawˇ geh G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ chiˇ mvuh la ve chaw teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ chi awˬ hk'e leh peuˬ laˬ htaˇ ve awˬ bon k'awꞈ g'a leh, peuˬ laˬ htaˇ hk'a shuˍ shuˍ nawˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'a ve k'awꞈ hpehꞈ la peuˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Yawˇ yonˍ ve pa taw, hk'e k'oˆ gaˇ ve, awˬ kaˍ awˬ nu ve hkeˍ tuꞈ paˍ k'awˇ g'aˇ chi awˬ hk'e leh, a naˍ tiˉ k'o na-e la-oˬ ve yoˬ. A naˍ tiˉ k'o na-e la-oˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, na-e ve teˇ maˬ ceh peuˬ laˬ htaˇ hk'a shuˍ maˇ k'awꞈ hpehꞈ la yawˇ hui. Tawˇ pa haˉ te law k'o le, hkeˍ tuꞈ a naˍ keuˆ ve htaꞈ pa taw, laꞈ sheh cheˆ ve, hkui sheh cheˆ ve le, teˇ hpaˍ hpaˍ mehˆ teˇ hpaˍ hpui ve cawˬ tuˬ yoˬ naˉ. A naˍ tiˉ k'o maˇ naˍ-oˬ, caˉ leh a naˍ awˬ hpfuhˇ ma yawˇ hui htaꞈ maˇ cheꞈ-oˬ k'oˆ htawˇ, yawˇ hui peuˬ laˬ taˉ htaˇ luˬ aˉ sheˆ aˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh, oˇ hk'e ceh luˬ a sheˍ ve yoˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ k'awꞈ la ve chaw teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e leh peuˬ laˬ taˉ htaˇ hk'a shuˍ k'awꞈ hpehꞈ la ve k'oˆ ce. Peuˬ laˬ taˉ htaˇ hk'a shuˍ k'awꞈ hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, tawˇ pa yawˇ laꞈ sheh chiˇ e law k'o kaꞈ, laꞈ sheh chi peuˬ laˬ taˉ htaˇ hk'a shuˍ k'awꞈ g'a ve. Yawˇ ve hkui naw laꞈ naw g'a cheˆ taˉ ve, g'a sho taˉ ve, mehˆ shiˍ g'a hpui puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ taˉ law k'o kaꞈ le, awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ chi peuˬ laˬ taˉ htaˇ hk'a shuˍ awˬ bon k'awꞈ piˇ ve k'oˆ ve le. Peuˬ laˬ taˉ htaˇ hk'a shuˍ k'awꞈ g'a ve naˉ, peuˬ laˬ taˉ htaˇ yawˇ laꞈ naw cawˬ k'o laꞈ naw k'awꞈ g'a ve, hkui naw cawˬ k'o hkui naw k'awꞈ g'a ve. Oˇ hk'e le le peuˬ laˬ taˉ htaˇ hk'a shuˍ k'awꞈ g'a ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve ce. A ma pa taw chi hk'e k'oˆ g'a le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ piˇ g'a laˇ k'oˆ k'o, piˇ g'a jaˇ-oˬ ve teˇ hpaˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu ca hpeh yuˬ la ve teˇ haˉ htaˇ, Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ Peˍtruˆ chi awˬ hk'e leh aˉ htaw g'awˬ tawˆ leh, Jawˇmawˇ ve awˬ taꞈ pehˇ teˇ g'aˇ htaꞈ chaw ve teˇ yanˇ naˍ paw cheˆ e ve, naˍ paw cheˆ e-oˬ ve, cheˆ e-a ve naˍ paw oˇ ve htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e leh k'awꞈ g'awˆ leh teˇ pawˆ naˍ paw htaꞈ k'awꞈ nehˉ piˇ-a ve teˇ yanˇ, peuˬ laˬ taˉ htaˇ hk'a shuˍ k'awꞈ hpehꞈ la ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Naˆ tsuhˇ kaꞈ maˇ loˍ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ loˍ, teˇ pawˆ tiˉ suhˍ sho-eˬ ve chaw baˬ taˍ ve naˍ paw htaꞈ g'awˆ leh k'awꞈ nehˉ piˇ-a ve teˇ yanˇ, peuˬ laˬ taˉ htaˇ hk'a shuˍ k'awꞈ hpehꞈ la ve tehꞈ k'oˆ ve. Chi hk'a shuˍ shuˍ, na-e la peuˬ ve hkeˍ tuꞈ paˍ chi teˇ g'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ k'awꞈ la leh, yawˇ hkui paˇ neˇ lo G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve chaw chi teˇ g'aˇ cawˬ peuˬ laˬ taˉ htaˇ hk'a shuˍ shuˍ k'awꞈ g'a ve tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yonˍ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e leh, g'a haˍ k'o haˍ jaˇ ve yoˬ. Yonˍ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e leh, g'a sha ve awˬ ceuˬ law k'o g'a sha jaˇ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha piˇ laˇ ve yonˍ ve teˇ ceuˬ yoˬ law k'o sha jaˇ ve. Teˇ ceuˬ le le htaꞈ kaꞈ yonˍ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve G'uiˬsha geh laˬ ve yonˍ ve maˇ heˆ ve yoˬ law k'o, haˍ jaˇ ve, yonˍ haˍ jaˇ ve. Maˇ yonˍ gaˇ leh maˇ heˆ, yonˍ gaˇ kaꞈ yonˍ maˇ g'a ve. Awˬ lawn k'o, yonˍ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e leh, mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw yonˍ ve maˇ heˆ. Yonˍ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, mehˆ shiˍ maˇ mawˬ mawehˬ, maˇ g'a mawˬ sheˍ ve awˬ tehˬ awˬ na cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve le. Tawˇ pa haˉ te law k'o, iˉ kaˆ shiˉ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ cha chiˆ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, lawˬ k'aˉ lo yaꞈ e ve, iˉ kaˆ htaꞈ dawˇ law ve, iˉ kaˆ cawˬ ve tehꞈ yonˍ ve naˉ, iˉ kaˆ htaꞈ kaꞈ maˇ mawˬ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, iˉ kaˆ awˬ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh, iˉ kaˆ ve awˬ shaˉ oˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, lawˬ k'aˉ chi ve awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na iˉ kaˆ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ yonˍ g'a ve. Yonˍ ve htaꞈ pa taw leh, iˉ kaˆ cawˬ kuiˬ awˬ ti lo hk'a gaˬ k'ai ve teˇ yanˇ, awˬ tehˬ awˬ na iˉ kaˆ oˇ ve htaꞈ g'a dawˬ ve. Hk'e k'oˆ leh, awˬ sha laˇ-oˬ, lawˬ k'aˉ k'oˆ ve chi yonˍ maˇ yonˍ kaꞈ iˉ kaˆ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh nawˬ taˇ k'oˆ. Ngaˬ hui oˇ awˬ naˉ shaꞈ hpawˇ leh bon hkawˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ le, lawˬ k'aˉ kaꞈ cawˬ ve, suhˆ tsuhˇ nawˉ-e kaꞈ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ iˉ kaˆ teˇ kaiˬ g'a cawˬ k'oˆ ve, iˉ kaˆ teˇ shehˍ kaꞈ a yaꞈ la. Iˉ kaˆ maˇ cawˬ. Hk'awꞈ fui k'ai a nyi kaꞈ hk'awꞈ fui, iˉ kaˆ tawˆ a ve teˇ kaiˬ g'a cawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e leh, le, iˉ kaˆ ve awˬ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh, iˉ kaˆ ve awˬ shaˉ htaꞈ g'a hkanˍ caˇ law k'o, iˉ kaˆ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ yonˍ g'a ve. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ g'a kaˇ leh, Awˬ ha hpu G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ shiˍ law k'o, jawˬ law k'o, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ yonˍ g'a ve le. Kaˇ ve htaꞈ pa taw yonˍ g'a ve. Hkeꞈ tuꞈ paˍ chi teˇ hpaˍ kaꞈ kaˇ ve htaꞈ pa taw yonˍ a ve yoˬ law yawˇ hui. Yonˍ ve htaꞈ pa taw k'ai ve, yonˍ ve htaꞈ pa taw k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ tiˉ awˬ hk'aw lo a naˍ na-e la ve k'oˆ ve, a naˍ mehˇ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui yonˍ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, tuˉ ehˍ mui a tuˬ maˇ heˆ awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Yonˍ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, g'a juˇ k'ai ve, hiˆ hiˆ naˇ naˇ g'a te ve, kanˉ g'a te ve le. Kanˉ te ve oˇ ve htaꞈ yonˍ ve tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ maˍ chehˇ ve. Ngaˬ yonˍ ve, ngaˬ yonˍ ve neˬ chi kaꞈ ngaˬ yonˍ ve, oˇ ve kaꞈ ngaˬ yonˍ ve, tuˉ ehˍ mui a ve teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te ve oˇ ve chi awˬ hk'e leh, yonˍ ve shaˉ hkiˆ mawˬ maˇ g'a. Aˍbraˍhanˍ nawˬ nyi yonˍ law k'o, yawˇ maˇ gaˬ jaw jaw, yawˇ maˇ k'ai jaw jaw ve awˬ ti lo kaꞈ k'ai haˆ ve. Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha yonˍ ve aꞈ nyi, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na ve aꞈ pa taw leh, yawˇ geh teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ kaꞈ G'uiˬsha tuˉ taˇ piˇ haˆ ve. Chi ve aꞈ ma pa taw leh, yonˍ ve G'uiˬsha hk'aw hk'e cawˇ cawˇ yonˍ ve k'oˆ ve shaˉ hkiˆ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha hpeuꞈ maˍ piˇ chehˇ ve. G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh, yawˇ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ tuˉ taˇ laˇ tuˬ ve aꞈ heuˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Aˍbraˍhanˍ yawˇ aꞈ hk'aw hk'e cawˇ cawˇ yonˍ ve nyi ma cawˬ le k'oˆ ve aꞈ heuˆ gaˇ ve k'o, yonˍ ve nyi ma cawˬ law k'o, te maˍ laˇ ve awˬ heˆ htaꞈ G'uiˬsha mawˬ gaˇ ve le. Yonˍ ve nyi ma maˇ cawˬ ve yoˬ law k'o, yawˇ ve yaˇ paˍ tuˉ taˇ tuˬ awˬ hk'aˇ gu tuˬ maˇ heˆ, awˬ heˆ te tuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha aꞈ hk'aw maˇ yonˍ ve nyi ma cawˬ ve aꞈ pa taw leh, yawˇ cawˬ te haˆ ve k'o, hk'e k'oˆ leh, G'uiˬsha cawˬ ngaˬ yonˍ ve nyi ma hk'awꞈ maˇ cawˬ ve aꞈ kaꞈ shiˍ a ve ne, ngaˬ teꞈ chiˉ te tuˬ maˇ loˍ k'oˆ leh chi hk'e k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Nawˬ yonˍ ve hk'awꞈ maˇ cawˬ law k'o, nawˬ kanˉ hk'awꞈ maˇ te tawˆ la ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha mawˬ gaˇ ve le. Chi teˇ maˬ yoˬ. Yaꞈ nyi maˇ awˬ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ hk'e leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˇ maˍ gaˇ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ yawˇ maˇ shiˍ maˇ heˆ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ yawˇ maˇ yonˍ ve kaꞈ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ maˍ gaˇ. Aˬ ma pa taw maˇ maˍ ve le k'oˆ k'o, chi hk'e laiˉ hk'oˆ maˍ ve chi hk'e te ve awˬ bon cawˬ tuˬ maˇ heˆ tehꞈ yawˇ dawˇ ve le. Awˬ bon cawˬ tuˬ maˇ heˆ tehꞈ chi hk'e te yonˍ ve, chi htaꞈ pa taw maˇ maˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ chi hk'e maˇ heˆ. Laiˉ awˬ hk'aw lo, ve shiˉ awˬ hk'aw lo leh, Facebook awˬ hk'aw lo maˍ ve htawˇ kaꞈ, shu ve co ha maˇ maˇ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui yonˍ ve. Yonˍ ve hk'e awˬ tehˬ awˬ na te chehˇ ve, maˇ yonˍ law k'o ngaˬ hui maˇ te. Yonˍ ve hk'e te chehˇ ve, te ve hk'e kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon g'a mawˬ chehˇ ve, awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ kaꞈ g'a mawˬ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw yonˍ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ cawˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ le. Mvuhˇ naw ma leh moˬ naˆ hoꞈ, chi hk'e taw taw peu daꞈ jaˇ ve, vuiˇ daꞈ jaˇ ve, oˇ ve htawˇ kaꞈ yonˍ ve awˬ bon leh ceh tiˉ caˉ daꞈ chehˇ ve, yonˍ ve teˇ maˬ ceh caˉ daꞈ chehˇ ve. Awˬ lawn k'o, Roˉmaꞈ liꞈ kaˉ naˆ ve 10 maˬ ka naˆ ehˉ 9 te leh 10 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ lehˬ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ nawˬ ve mawꞈ k'aw hkanˍ yuˬ leh, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve htaꞈ nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo yonˍ ve k'o, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, yonˍ ve htaꞈ pa taw leh yehˬ miˉ hpaw a laˇ ve k'o, G'uiˬsha ve nyi ma yehˬ miˉ leh G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ cawˬ. Mvuhˇ naw ma ve yehˬ miˉ G'uiˬsha leh caˉ daꞈ law k'o, shaw oˇ ve cawˬ hk'e leh yonˍ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ mvuhˇ naw ma ve yehˬ miˉ htaꞈ juˆ hpaw g'a ve. Yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ leh, G'uiˬsha ve nyi ma yehˬ miˉ htaꞈ juˆ hpaw piˇ g'a ve. Awˬ lawn k'o, yonˍ ve nyi ma maˇ cawˬ law k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ te maˇ g'a k'oˆ ve Gaˍlaˍtiˆ liꞈ awˬ hk'aw lo. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve lehˬ, yonˍ ve teˇ ceuˬ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve. Yonˍ ve htaꞈ pa taw leh g'a ve awˬ bon maˇ jaˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Maˇ yonˍ yonˍ e kaꞈ g'a ve awˬ bon cawˬ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, yonˍ ve htaꞈ pa taw leh g'a ve awˬ bon kaꞈ maˇ jaˇ. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo nawˬ bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ lawˬ ve hk'e g'a ve le. Maˇ yonˍ ve htaꞈ pa taw nawˬ bon maˇ lawˬ ve teˇ yanˇ, maˇ g'a ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, yonˍ ve htaꞈ pa taw shu hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ yaꞈ piˇ nawˬ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ nawˬ dawˇ leh nawˬ yonˍ leh nawˬ bon lawˬ ve hk'e, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ lawˬ ve hk'e le nawˬ htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ g'a ve. Oˇ ve chi awˬ hk'e leh nawˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ nawˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve tehꞈ k'oˆ ve. Cawˬ kaꞈ Hehˆ paˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ a ve tawˇ hkawˇ le, 你的信救了你 k'oˆ ve, nawˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ chi nawˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve. Hk'e k'o nawˬ leh ngaˬ maˇ maˇ yonˍ ve yoˬ law k'o, nawˬ leh ngaˬ maˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ gaˇ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ maˇ laˬ ve k'oˆ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Nawˬ leh ngaˬ maˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a tuˬ awˬ pon chi nawˬ leh ngaˬ maˇ paˉ lo yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ tuˬ loˍ ve k'o, nawˬ leh ngaˬ maˇ paˉ lo yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ law k'o, yawˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ gaˇ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ maˇ laˬ k'oˆ ve. Aˬ htoꞈ ma shuˍ ve le tehꞈ k'o, yaꞈ nyi suhˉ jehˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, suhˉ jehˬ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, te paiˉ tiˉ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh suhˉ jehˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ paˉ awˬ kaꞈ na ve, nawˬ paˉ ve shaˉ hkiˆ kaꞈ loˍ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, nawˬ paˉ awˬ nawˬ htaꞈ kaꞈ na laˇ ve. Yaꞈ nyi shu yaˇ fiˍ yaˇ maˆ yuˬ g'a leh suhˉ jehˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, yaˇ fiˍ yaˇ maˆ taˇ kaꞈ te paˍ yuˬ g'a ve, mawˇ kaꞈ yuˬ g'a ve, mawˇ chi ma chi ma yuˬ g'a ve chi ve nawˬ mawˇ yoˬ laˇ tehꞈ k'oˆ leh yawˇ htaꞈ na piˇ ve. Chi ve ngaˬ mawˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh yawˇ mawꞈ k'aw hkanˍ yuˬ htaˇ leh, yawˇ aꞈ lo hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ k'oˆ leh suhˉ jehˬ cheˆ leh taˆ cheˆ leh htawnˍ hk'aw lo keu piˇ ve. Hk'e k'oˆ gaˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, nawˬ paˉ lo hkanˍ yuˬ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ law k'o, yonˍ leh hkanˍ yuˬ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ law k'o, nawˬ htaꞈ teꞈ chiˉ te laˇ maˇ laˬ ve k'o, nawˬ hk'awꞈ mawˇ chehˇ kaꞈ chehˇ, nawˬ htawnˍ hk'aw k'awꞈ mawˇ chehˇ kaꞈ chehˇ, chi ve ngaˬ mawˇ yoˬ, ngaˬ ve yoˬ k'oˆ leh nawˬ maˇ hkanˍ yuˬ sheˍ ve ceh ceh, shu suhˉ jehˬ cheˆ laˇ maˇ laˬ ve k'o, chi hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha leh caˉ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ yonˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ nawˬ lehˬ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve htaꞈ, htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ, laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo hkanˍ suh leh, shehˆ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ k'awꞈ teꞈ tu la taˉ peuˬ. Ngaˬ ve venˇbaˆ awˬ pon nawˬ hkanˍ suh la taˉ peuˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ yonˍ ve yoˬ k'oˆ leh hkanˍ yuˬ htaˇ leh, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpawˇ te kuiˬ te cawˇ ve kanˉ te laˇ g'a ve k'o, htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ ngeh chaw g'a piˇ laˇ gaˇ ve le, yonˍ ve htaꞈ pa taw g'a ve awˬ bon tehꞈ k'oˆ leh awˬ lawn lonˉ teh taˍ ve. Cawˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ, hkehˍ tuꞈ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ hk'e leh yonˍ ve htaꞈ pa taw leh le, na e la peuˬ ve, hkehˍ tuꞈ a naꞈ na e la peuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ, leuˉ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ piˇ ve law le k'o, nawˬ yonˍ ve htaꞈ pa taw g'a ve awˬ bon cawˬ peuˬ laˬ taˉ htaˇ hk'a shuˍ k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ. Chi htaꞈ pa taw leh le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve cawˬ hk'e leh, ngaˬ laˬ ve cawˬ hk'e leh, ngaˬ ve yawˬ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon hk'a biˇ g'a tuˬ awˬ pon laˬ ve tehꞈ k'oˆ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, neˇ haiˬ laˬ ve cawˬ hk'e leh tiˇ pehˍ tuˬ, hk'awˇ yuˬ tuˬ, te luˬ tuˬ laˬ ve tehꞈ k'oˆ. Ngaˬ laˬ ve awˬ hk'e leh yawˬ teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo biˇ lawꞈ ve hk'a biˇ hk'a lawꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ laˬ ve tehꞈ k'oˆ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve cawˬ hk'e leh, ngaˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a peuˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, nawˬ hk'aˇ nawˬ nyi hk'aˇ suh leh chehˇ a tuˬ G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˬ. Nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a peuˬ tehꞈ nawˬ shiˍ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ e leh, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh, G'uiˬsha htaꞈ bon uiˍ hkawˇ yaw ve, G'uiˬsha geh k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ e leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e nawˬ a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ biˇ lawꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ nawˬ g'a tuˬ cawˬ ve tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e awˬ lawn lonˉ te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ chi ma tiˉ yoˬ. G'a kaˇ g'a na chehˇ ve haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo caˉ leh, G'uiˬsha awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ piˇ-oˆ. A menˬ. Co co taiˍ taiˍ a shaꞈ teꞈ ve ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ pawˆ nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ pon nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ bon shinˉ maˇ maˇ k'awꞈ naꞈ piˇ sheˍ. Leuˉ leh G'uiˬsha, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ biˇ lawꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ, G'uiˬsha nawˬ geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ bon uiˍ hkawˇ yaw puiˉ ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tuˬ bon naꞈ ga piˇ sheˍ. Htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ